Kasinggihan titiang di Jero Eka, taler semeton sané sampun prasida ngayahin saking Ksatria Keris Bali duéné sané banget kasumayang titiang. Kaping pertama titiang ngaturang suksmaning manah, riantukan nemu ring suraning galah sané becik puniki, prasida malih ngaturang ayah ring linggih Ida Batara sané malingga-malinggih ring pawayangan Pura Désa lan Puseh sawewidangan Tegallalang Gianyar duéné. Suksma pisan. Sakémaon aksamayang menawi tan malih bos-bos wénten iwang ring sajeroning atur mabuat pilaksanaan titiang, nyarengin minakadi pamargi duéné sané kangkat aksamayang pisan. Ratu, Ida Dané sareng sami, ring sajeroning pamargi iraga ring Bali puniki kawéntenannyané minakadi warisan budaya leluhur silih sinunggil inggih punika wantah budaya agama. Ring sajeroning pamargi punapi antuk iraga mangda prasida ngamargiang utawi nekeken minakadi warisan budaya leluhur iraga mangda prasida tetep ajeg utawi rajeg. Ring sajeroning pamargi punika wantah wenang patut katitenin dumun indik tatwa, susila lan acara. Tatwa punika tetuek dumun. Ring sajeroning pamargi napi sané jaga pacang kamargiang mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Tatwa, khusus sapunika étika, aturan main, susila. Punapi ring sajeroning susila ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina. Mangda sampunang kang kasinengguh gangsaran tindak kirangan wiwéka utawi ila-ila dahat ayu wéra dadosnyané. Acara inggih punika wantah upakara. Upakara lan upacara punika pinaka landasan dasar nyihnayang baktin iraga ring Ida Batara, pinaka baktin iraga dados pangayah Ida Batara. Nah, rikalaning ring sajeroning tatwa, susila, acara punika sampun kasumbangaken, dimengerti dan dipahami secara baik dan benar, mangkin puniki wénten ring sajeroning geguat, wénten silih sinunggil tetamian anak odah sané marupa pementasan drama tari calonarang utawi pecalonarang. Nah, ring sajeroning pamargi, napi ja saluir ring sajeroning sesolahan punika wantah media refleksi, media regenerasi budaya, media tontonan lan tuntunan mangda prasida iraga masesuluh ring sajeroning pamargi wiracarita sané kamargiang. Nak muda niki, napi kéh niki, suksemané napi? Sangkaning punika kabaos sesolahan, da kanti sesolahan ngaé soléh, mapan solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, dini iraga malajah, masolah, masuluh, mangda sampunang soléh pratingkah duéné. Nah, ring sajeroning pamargi wénten wiracarita, inggih punika silih sinunggil wénten kabaos calonarang. Saman kalokta ring sajeroning pamargi punika, wantah calonarang punika tidak lepas dari perhelatan rwa bhinéda, jelé kalawan melah, iwang kalawaning patut, darma katekening lian. Nah, ritatkala calonarang punika kaangkat wénten ring sajeroning pamargi iksa, napi ké iksa punika? Tujuan dumun. Nggih, napi tujuan iraga ngangkat ring sajeroning pamargi sesolahan calonarang puniki? Mangda prasida nginut ring sajeroning pamargi sakti kemampuan dumun. Mangda sampun iraga tan madué tetuek, tan madué tetujuan, inggih punika sakti kekuatan iraga untuk mengimplementasikan kekuatan Ida Batara gangsaran tindak dadosnyané. Iksa sakti kala, waktu yang menentukan. Tan dados raga ampah utawi campah, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning pamargin taksa duéné désa sima dresta duéné. Jangan sampai sima dresta punika menyalahi aturan yang terjadi, sehingga punapi ring sajeroning tatwa sastra punika rempas dadosnyané. Yéning sampun iksa sakti kala désa tatwa duéné nginutang ring sajeroning ugar-ugar siku sepat, kelangon dadosnyané. Napi kelangon punika? Keindahan, kedamaian. Nah, ring sajeroning pamargi sesolahan calonarang puniki napi ja tetuekné wantah kelangon keharmonisan mangda prasida nayuh utawi ngladuh ring sajeroning jagat duéné. Nah, rikalaning ring sajeroning taksu calonarang duéné kangkat, wantah wenang iraga nureksayang angga. Nelebeng ring sajeroning pamargi mapan niki wénten mandala genah masolah, mangda sampun genah punika ten nginutang ring sajeroning sima sastra duéné, genah mandala yantra simbol-simbol. Nah, mapan iraga magama Hindu ring Bali puniki wantah konsepnyané konsep bakti lan konsep apara bakti. Yéning konsép bakti punika Tuhan tanpa simbol, riantukan iraga sampun pragian déwa, rikalaning iraga prasida nginutin pamargin déwa. Riantukan ring sajeroning jaman Kali Senggara wiarikan japa mantra, yan kaselimur dening kang rajas tamas, manusa tan prasida, tan wénten dasar simbol, sangkaning punika wénten konsép apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Simbol-simbol sané kawéntenan ring sajeroning budaya agama punika wantah simbol penegas, negas ring sajeroning pamargin iraga, ritatkala iraga ngamargiang pamargi swadarma lan swagina. Simbol puniki pinaka penegas, wénten rangda, wénten barong, wénten watang-watangan, utawi wénten gegamelan, utawi setiosnyané. Simbol-simbol punika wenang patut kasungkemin, nak nguda misi watangan nyalonarang, nak nguda misi juru unang, nak napi ja mawinan Ida Batara tedun napak pertiwi. Luih ring sajeroning pamargi nwasta calonarang utawi pacalonarangan, madyaning pamargi masolah alit utawi barong suari, nistaning pamargi nwasta ngilap, tedun Ida Batara napak pertiwi cukup. Napak pertiwi artinya punapi? Napak punika konsép keseimbangan, wujud daripada kesempurnaan Tri Hita Karana. Pertiwi sor singgih basa nwasta tanah, tanah ning mangda prasida iraga setata éling ngamargiang ring sajeroning geguat tetuek idup, mangda sampun iraga gangsaran tindak. Nah, mangkin wénten calonarang, calonarang puniki mangda prasida jangkep tur maning pasah, wenang patut iraga jumbuh, nyapa kadi aku, sakémaon tetep dalam tatanan positif, mangda sampun terkesan kontestasi utawi euforia. Ring sajeroning pamargi wénten kaping pertama, wénten simbol Ida Batara tedun napak pertiwi, simbol barong, rangda, dua bhinneka, dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Ning, cingakin pelawatan manira, wénten barong, bang rong, bang Brahma, rong ruang, ruang yang gelap diberikan sebuah kehidupan, wasta sesuunan saluk barong mara idup. Ke bang rong, barong, barung, bareng-bareng beriringan media pemersatu. Nah, niki tujuannyané wénten rangda simbolis pangiwa kalawaning panengen mangda prasida masikian darma katekening lian. Nah, ring sajeroning pamargi, ritatkala iraga sampun nelebang ring sajeroning geguat silih sinunggil, napi malih wénten simbol? Wénten watang-watangan. Niki mawasta watang-watangan, boya watangan. Élingang. Sering terjadi sebuah bias dalam sebuah pertunjukan punika, konsep daripada sebuah pertunjukan calonarang punika wantah panyuda mala, ngruak sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Satu tujuan calonarang punika adalah regenerasi budaya, memberikan sebuah ruang kepada generasi untuk belajar ngaturang ayah masesolah. Khusus sapunika kedua sebagai napi? Pelestarian budaya. Ya, iraga éling kapining tetamian udah lestariang punika. Wus sapunika ketiga tujuan daripada calonarang punapi? Ngruak sahananing buta kala pang dadi ya déwa, somya dumun. Nah, tiga hal puniki wenang patut dipahami secara baik dan benar. Sakémaon, mangkin punapi? Wénten calonarang bias lepas daripada aturan main. Napi nggih punika? Kontestasi terjadi, tembus terjadi. Ya, ring sajeroning anggah ungkuh ring sajeroning sastra dresta ten nginutin. Nika sané mawasta ajawera. Napi contohnyané? Watang-watangan. Mati dalam tatanan ajaran agama Hindu nika wénten kekalih. Mati sangkaning wénten masiram atau banyu senak idup dumun. Durung maitik-itik. Wus sapunika mati, wau masiram nak mati, wénten maitik-itik, wénten makerik kuku. Nah, ketika mati dalam tatanan ajaran agama Hindu nika leteh bangké wastanyané, sebel banjar duéné. Ampun, yéning watang-watangan dalam konsep calonarang puniki wantah konsep padiksan. Dik kesa nahan prayejana, janané ja patui jaga pacang kamangguhan. Artinya niki punapi? Niki konsep pemuliaan diri menjadi lebih baik. Uling jelema dadi manusa, uling manusa dados suputra. Niki artinya niki punapi? Konsep prasada persembahan da ja arta brana. Angkihan titiang atur tiang ring Ida Batara. Nika élingang. Sangkaning kabaos watang-watangan, boya watangan bener. Mangda sampunang terjadi penistaan agama utawi penistaan budaya, niki wantah budaya agama. Karyanan banten durusang. Siramang watangé durusang. Sakémaon satu hal yang jangan dilanggar, sampun madaging maitik-itik utawi makerik kuku. Yén madaging maitik-itik utawi makerik kuku, berarti iraga makta watangan bener ngaba bangké ka tengah pura. Konsép calonarang panyudamala dan ampun marti. Pun, wéh, yén kéto orang Pak Man kan sing nyak tenget calonarang sing nyak mataep, aluh carané yén dot mataep. Kepah, kepuh, rangda, randu, polé, lulun, sétra, aturang bol, aturang segan pamendaan, ramé sampun pasti tenget. Sakémaon pertanyaannyané, keamanan safety daripada sebuah pertunjukan punika sudah dijaga secara baik napi ten? Bisa menyebabkan tembus, bisa menyebabkan kerauhan massal, utawi setiosnyané. Élingang, ki wenang patut kasungkemin mandala, yantra, aksara, utawi sastra duéné nginut ring sajeroning uger-uger siku sepat. Niki becik pisan, aplaus dumun ring Désa Pakraman Tegallalang duéné. Artinyané punapi, semeton titiang sampun nginut ring sajeroning désa kala sastra duéné, tan wénten mabo arak, tan wénten kunyah, bleganjur sekang tegan duéné sampun tertib pisan. Nah, artinyané punapi? Biastun akéh madué celuluk wau, parade celuluk, sakémaon dikemas sehingga tidak mengganggu sebuah seni pertunjukan. Nika sebuah ruang. Bénjangan diatur, dipola, ditata lebih baik lagi sehingga menjadi sebuah pertunjukan yang layak patut ditiru dan digugu. Jadi artinya ini apresiasi budaya. Sakémaon, jangan sampai apresiasi budaya punika merusak tatanan tata kelola dalam sebuah seni pertunjukan. Pun, nah mangkin rikalaning calonarang punika kaangkat, napi nggih wantah tetueknyané iraga secara sekala dakén murka dados pangayah Ida Batara, dot ngelah keneh rasa susaja, saja sing betaran iraga sané malinggih ring Désa Puseh Baliagung Pamekasan ring wewidangan Kahyangan Tiga Tegallalang suéca. Niki konsép apara bakti. Untuk membuktikan hal tersebut, wénten pragina, wénten sekaa gamel, wénten juru ayah, niki nyinahang angga Ratu Batara suéca rédang Ratu mapica wara nugraha. Ini raga konsépnya mintonin, menunjukkan entitas diri raga bakti kén Ida Batara. Nah, calonarang punika kaangkat, wenang patut iraga ngantah. Soalané nganeluh panesti neranjana, sangkaning melajah, meli keturunan, panugrahan Batara, atag, sakémaon ané undang sira, ané ngelah ring sajeroning aneluh nesti neranjana, mamati-mati wong tanpa dosa, ané ugi undang. Tujuané ngundang napi? Untuk membuktikan bahwa kesiapan iraga dados pangayah telep ring linggih Ida Batara. Mangda sampun bénjang jani raga ngorang bakti, suksrah ring Ida Batara, sakémaon bénjangan gelem iraga, sakit iraga, kema mai iraga pati lapah, pati lapuh, ngalih penyelamat utawi ngalih pangrerod, ensar kén sesuunan ané malinggih ring Désa Puseh Baliagung, artinya né napi? Madua para iraga kén sesuunan iraga. Pun. Nah, mangkin punapi? Semeton titiang mangda prasida nyinahang angga bakti kén sesuunan ring Kahyangan Tiga ring Tegallalang niki pinaka cihna. Saluir sananing aneluh nesti neranjana wénten kabaos liak. Élingang. Liak lenga ing aksara, liak liat cara pandang, liak linggih ing aksara. Yén cara titiang, liak punika sifat. Sira ja ngelah sifat iri ati, dengki, demen marah, demen uyut, mencaci maki, setata ngaé biuta, raga beliak. Élingang, tujuan daripada pengundangan niki terjadi ngantah liak, tujuannya napi? Ngantah déwék padidi niki. Cermin lawan bayangan, mangda prasida wénten sesuluh, wénten darma katekening liak, wénten dalam lapan calonarang beradah kelawaning walu nating dirah, utawi wirada sungsang, kéngkén sesanané nak darma, kéngkén sesanané nak bisa ngeliak. Pun, nah, mangkin semeton sané kawéntenan ring ajeng pamekasnyané ring wewidangan Tegallalang, titiang ten nyamating adan banjar utawi setiosnyané sang sapasira ja. Pun, sané marasa ngawikana ring sajeroning adnyana, ngulik ring sajeroning sastra, angkara ring apru kelawaning mangkara ring pupusuan, sang bang tang ang ing nang mang sing wang yang, karingkes kabalik, Yawasimana i atabasa. Balik mangkin, ongkara ngadeg dados ongkara sungsang, sira mirib. Nah, ring Tegalalang, ngawikanin ring sira ingat nyana kéwala ugig pamargin ragaé. Ah, niki jero ikan titiang dados pintonin. Oh, dados. Oh, sapunika niki wénten lingsir titiang dados. Watangané dados, tukang tegané dados, sekan gamelé dados, beleganjuré dados. Tapi penonton pangarep Désa Tegalalangé dados. Oh, banyak punya, eh? Ada yang undang? Ampura. Ampura pisan. Dados titiang matur sapunika. Artinya itulah salah satu bukti, bukan kontestasi. Nyinahang bakti iraga ring Ida Betara sané malingga-malinggih ring Tegalalang. Hanya dalam konsep tatanan calonarang, iraga wenang patut jumbuh nyapa kadi aku, sakémaon tetep dalam tatanan terpola, bukan kontestasi. Tujuané uring ngepel kayu, ala ayuning duasa, masupati mamakuh, ngeréhan. Napi pamargi untuk membuktikan pelawatan-pelawatan puniki sampun kajantenyané Ida malinggih wantah ring sajeroning calonarang. Pun, sakémaon jangan sebagai salah satu ajang kontestasi. Jadi, semeton titiang sareng sami, panguntat ngatur, sabeten tanah, saduurang langit. Pun, titiang tan maosang duur tanah, beten langit, no, pangliak ring Tegalalang. Ané paling berat masolah boya ja ring Prajapati, ring Dalem, ring Sétra. Ané paling berat masolah wantah ring Désa Puseh Paliagung. Wantah sané ngamel minakadi panugrahan pangliakan tangting mas, wantah inggian Ida Betara Brahma Pasupati. Élingang. Berat ngigel di Désa Puseh Paliagung ketimbang ngigel di Dalem. Mapan niki pinaka pangamel panugrahan tangting mas, panugrahan Betara. Wénten ring Tegalalang ngamel panugrahan Brahma. Tangting mas kéwala ugig pamargin ragaé. Durus. Dados pintonin. Sabeten tanah, saduur langit. Pawéh panugrahan, dalemin tolangkir, tumedun marawaning catus pata, kagamel ring pangulun sétra, Ida Hyang Berawi, mapaica panugrahan ring luuring Dalem Nusa Penida, sugra pakulun, Ida Ratu Gedé Mas Macaling, wénten ring Tegalalang, polih panugrahan nusa, kéwala élingang, ugig pamargin ragaé, dados pintonin. Ampurayang. Suksma. Wantah niki pinaka cihna cirin iraga ngaturang ayah ngiring alit-alit duéné makasami pamekasné sanggar BMW. Mangda prasida ngajegen utawi ngrajegen seni adat budaya duéné. Ngiring iraga memberikan sebuah contoh mangda napi sané kapti sida paripurna rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Dané jero mangku, prajuru sareng sami, lingsir titiang aksamayang. Menawi wénten iwang ring sajeroning pamargin titiang, rauh ring alit-alit duéné makasami ngaturang ayah, pastika akéh kekirangannyané, aksamayang pisan. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargi, duén désa pakraman duéné ring wewidangan Désa Tegalalang, sida paripurna, rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Suksma. Om Santi, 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 Om. Thank you.